Aku tak mau apa-apa, aku tak tahu apa-apa, aku tak punya apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik, Allahumma arzuqni fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal malaikatil muqarrabin, Allahumma amir lisani bi dzikrika wa qalbi bi khasyatika wa sirri bi ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka, Allahumma inni as'aluka wa a'udzu al-qadiri an nasri'aka min kamil qadas Allah subhanahu sahibul karamah wa sahibul fadilah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kahatur kapayunan Guru Agung Syekhuna wa Mursyiduna Shahibul Karamah wa Shahibul Fadilah anu kusubul hormat kalayan ku Allah dimuliakeun. Kahatur kapayunan para wakil talqin pangersa Abah anu kusubul hormat kalayan ku Allah dimuliakeun. Oge kahatur kapayunan para bapak ibu sadayana sami anu kusubul hormat kalayan ku Allah dimuliakeun. Langkung ti payun sumangga urang sami-sami manjatkeun puji sinarang syukur ka hadratillahi rabbi, rahmat miwassalam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ka para sahabatna ka umat-umatna dugi ka urang sadayana. Alhamdulillah ku kudrat sarta iradat Allah subhanahu wa ta'ala urang sadayana masih kene sasarengan sareng Guru Agung, urang sadayana masih kene sasarengan sareng guru urang sadayana pangarsabah aos. Mudah-mudahan urang sadayana singkaangkeun murid mantena, singkaangkeun murid mantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sepuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, sim kuring teh hiji makhluk anu pangeraan-anana. Jeung raraosan mah teu aya deui anu pangeraan-anana pangisinanana abdi. Buktos sareng kanyataan abdi jalmi anu pangisinanana kadua pun bojo di sami isinan. Dugi ka wangkid ayeuna pun bojo mah nemeni cak ka Masjid Muhammad Ali teh name sakali padahal parantos puluh tahun eta Masjid Muhammad Ali teh ayeuna name sakali-kalina nicak ka Masjid Muhammad Ali teh sanes mewah sanes amek isinan eraan ya, isinan kadua jalmi isinan teh kang abdi dugi ka upami abdi kasirna rasa sok silih serungkeun upami bade tuang Aisyah urang ngomong mah teh hantam karalang puriling cenah kitu. Nah, ciri bukos abdi teh jalmi isinan sareng kang abdi. Ngemut-ngemut bahasa ajujun upami hiji lalaki isinan eta teh disebutna teh kanjut dina naon? Dina tarang. Upami istri isinan naon abdi teh. Upami pamegat isinan disebutna surah ajujunna kanjut dina naon? Dina tarang. Upami istri isinan disebutna naon?
penataran. Iya abi anu maos alhamdulillah jami pangisinana. Mung sabara sing kuring ditiup ku pangarsa Abah awas. Janten teh isinan aya mah kitu. Iraha teuing ngabungkur masalah mana ti Abah awas di soreang 7 tahun sing kuring teh jarek teu lebek cicing we salami 4 tahun. Ya. Bahkan pangarsa Abah awas sok sasana kasih kuring. Misalnya macam dalam tahun sampai bisa bid'ah isin tah sabada sing kuring ditiup ku pangarsa Abah awas ayeuna mah wajib keneh nurut kana cariosanana daripada sunat wajib keneh nurut kana sabdana daripada sunat mawi upami ayeuna Minggu Senin atas aya sarabah mah wah apa kantos sim kuring upami ka Ciomas Bapak Ibu sok tiarah ka pungkur ka makam Kyai Haji Panghulu Gusti di Ciomas emut ketika ayeuna masih kena terngiang-ngiang dina cepil saur mah haji yang saur mah iyam ieu ka abdi teh ka pungkur jeung haji tuturkeun cenah pangarsa Abah awas nuju keneh jumeneng Abah awas teh mustikana Abah Anom. Abah awas teh mustikana Abah Anom. Kaduana Abah awas teh pedangna Suryalaya. Emut ti waktu sarita sabada mak iyam nyebatkeun Abah awas mustikana Abah Anom jeung pedangna Suryalaya. Upami mustika teh naon artinya mustika teh mun lah mustika sanes mustika ratu ieu mah mustika na Abah Anom lamun urang sasarengan sareng pedang di mana-mana aya mau ngamuk gajah meta teh pedang bagianana di mana-mana aya mau ngamuk gajah meta pedang bagianana mata tong gimir tong sampang, tong honcewa, tong geung sasarengan sareng urang mangagana eta carios mah ieu nu wing kawasin kuring alhamdulillah ya kalebet sareng Kang Agung sok silih toel we upami dina pasuman akibat dina Umi Senen di Masjid Muhammad Alwi sim kuring ngarawas terus anu taya hinggana dugi kawangkin ayeuna wireh TKN Pondok Pesantren Suryalaya di soreang bersahaya bersinar Pak di soreang TKN Pondok Pesantren Suryalaya bersinar bercahaya dugi ka mencusuar ka kampung-kampung dugi ka kamari saur adanil Nacenah di dia mah aya kampung Cukang Genteng aya di ditu mah aya kampung Cukang Genteng tah kampung Cukang Genteng teh hiji kampung anu mereka eutepan diajar koliko koderian sabalian Pondok Pesantren Suryalaya dugi ka upami abi pangawasan teh sok cenah foto Abah pangarsa Abah anu tiluan teh pangarsa Abah awas anu ngangkat soca lajeng Abah sepuh Abah Anom da dicarioskeun teu nganggo foto mah teu kabayang anu mana Abah teh kitu nya nu upami abi pangawasan sok dicacadan fotona tah ari mursid teh ieu anu nganggo kaca soca Abah aos lajeng di luhureunna Abah Anom teras anu di luhureunna Abah sepuh kitu nya darek kenal kumaha urang kampung atuh baderek terang kumaha ka Abah aos urang Arjasari komo urang Arjasari mah jauh pari paos jauh ka Bedung angang kudulan ke sanes komodoan nya nu euy geus dibeureun sok salamina di cacarak eta foto teh Bapak Ibu anu hamna dikir teh sanes abdi tapi ieu guru mursyid kantos kasim kuring aya nu naroskeun
Janten ari urang mati susuk tinungkung teh milariannya, ari ieu mah dunya milarian mantena gitu. Namanya ngatoseun dari urang kampung apa di lagi pasehan dalil mah teu ngatoseun. Mun upaya dilepat pang nyuhunkeun dilereskeun kitu abi masihan. Namanya kue ngatos tos digitukeun mah. Teras teh aya naroskeun, "Pak abi cenah hayang beunghar." Ku dikir la ilaha illallah mama kasaur abah oge di mana-mana hayang beunghar seukeun dikirna ngan dikir la ilaha illallah sare-sarana hayang beunghar. Kasauran pangarsa abah aos lamun urang hayang beunghar kudu getol salat duha ngan salat duha lain hoyong tanggo beunghar kitu. Namanya we ngatos teu digitukeun mah ka urang kampung teh. Nu wawi ngabring ayeuna mah alhamdulillah hoyong mupangan ka abah. Nawi dina salah sayos cutatan giraman ya. Abah aos jalmi mulia nu nuturkeun pasti bagja di dunya dugi ka surga ditebihkeun tina neraka. Abah aos jalmi suci siang wengi tara mimpi mantena rajana wali. Hayu atuh urang ka Bandung nepangan ka guru agung sangkan hate teu bingung nu sarumping ka guru agung ti Jakarta sareng ti Bandung teu kakantun urang Lampung. Jadi nu sarumping ka abah teh sanes urang Bandung wae. Sanes urang di Jakarta wae ti Lampung isu. Rupina da ieu teh waktu sebarang geus kapan ya mata tos. Wallahu taufiq ila qomitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudu ridhaka matlubi adimi mahabbatuka wa ma'rifah. Wardatul mukarramin, para iwan, para akhwat, wabil khusus Syekhuna wa mursyidna fi hadha zaman Syekh Muhammad Abdullah Syekh Masluqat dan Maksudna Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para iwan, para akhwat, simkuring luar biasa nurutan Pusat Sol benten potensi komo Ustaz Jujur mah laguna bahasana Abah memilih para warga talqin masing-masing mempunyai potensi.
para ikhwan, para akhwat, ada suatu dialog antara Nabi Muhammad dengan malaikat Jibril. Malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, apa itu Islam? Kemudian Nabi Muhammad menjawab, dan jawaban itu dibetulkan oleh malaikat Jibril, "Sodaka ya Muhammad." Kemudian bertanya tentang Islam. Kemudian Nabi Muhammad menjawab, dan jawaban itu dibetulkan oleh malaikat Jibril, "Sodaka ya Muhammad." Kemudian bertanya tentang ihsan, dijawab oleh Nabi Muhammad, dan dibetulkan jawaban itu oleh malaikat Jibril, "Sodaka ya Muhammad." Jadi tiga istilah itu oleh para alim ulama disebutlah rukun agama. Rukun agama. Tiga istilah ini merupakan satu kesatuan yang tidak boleh dipisahkan. Iman, Islam, dan ihsan tidak boleh dipisahkan. Mudah sekali kalau kita berbicara masalah iman. Tapi syarat untuk menjadi beriman itu, kalau kita ingin menjadi orang yang beriman, ada syaratnya. Kalau kita ingin menjadi Islam yang sempurna, ada syaratnya. Kalau kita ingin menjadi orang benar, merasa dipandang oleh Allah, merasa diawasi oleh Allah, ada syaratnya. Syaratnya itu adalah berkumul di dalam thariqah. Syaratnya itu adalah diwadahi oleh thariqah. Yang mampu menjabarkan bagaimana menjadi orang yang beriman adalah thariqah. Karena tidak cukup yang namanya iman itu adalah hanya pengakuan melalui lisan. Walakin ma waqara fi qalbi. Ternyata untuk menjadi orang yang beriman itu adalah ada syaratnya. Syaratnya itu sesuatu yang tertanam di dalam hati. Untuk menanamkan sesuatu yang tertanam di dalam hati, adanya di dalam thariqah. Kemudian tentang Islam, kalau kita ingin sempurna, ibadah kita ingin sempurna, ada di dalam kumpulan thariqah, di wadah thariqah. Di dalam thariqah dibahas melalui kitab Sirrul Asrar karena Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu. Ada sholat lahir, ada sholat batin. Ada syahadat lahir, ada syahadat batin. Ada puasa lahir, ada puasa batin. Ada haji lahir, ada haji batin. Kalau kita ingin sempurna menjadi orang Islam, disinilah harus ada semuanya menjadi pengamal thariqah. Kemudian tentang ihsan, merasa dipandang oleh Allah, merasa diketahui oleh Allah, merasa dipantau oleh Allah. Ternyata harus masuk thariqah. Karena di dalam thariqah itu ada metodenya, ada caranya, ada jalannya. Bagaimana untuk membersihkan hati supaya hati itu bersih, adanya di dalam thariqah. Maka pengamal thariqah itu adalah pengamal yang bisa menjalankan iman, yang bisa menjelaskan ihsan, yang bisa melaksanakan ihsan.
Saya tadi diskusi dengan Pak Dekan dari jam 10 sampai setengah 12 diskusi. Mata kuliah Thoriko dan Sulu mau dihilang, bukan mau dihilangkan. Yang tadinya 3 SKS dari semester 3 semester 6 SKS dirubah jadi 4 SKS. Pak Haji tidak perlu, tidak SKS-nya tidak usah banyak-banyak, cukup 4 SKS. Hilangkan 2 SKS jadi 4 SKS. Masalah Thoriko Pak Haji cukup menjelaskan tentang ada Thoriko Mutabarak, ada Thoriko Ghair Mutabarak, cukup aja. Di sini merasa tersinggung hati saya dengan ada bahasa seperti itu dari Pak Dekan. Nih Pak Dekan, Thoriko itu adalah yang membedah manusia. Manusia bisa sempurna dengan adanya Thoriko. Manusia bisa liqa Allah, usul ilallah, bisa ma'rifat Allah dengan adanya Thoriko. Tidak cukup kita menjelaskan hanya sebatas katanya dan katanya. Tidak cukup kita menjelaskan adalah Thoriko Mutabarak begini, Thoriko Ghair Mutabarak. Tidak cukup. Bahkan dalam Thoriko itu wajib praktik. Wajib praktik. Justru kalau kita membahas masalah Thoriko hanya sebatas teori, itu merupakan satu kesesatan bagi kaum muslimin. Saya sedikit marah di depan Pak Dekan. Bahasa Pak Dekan cuma dijabelah. Oke, kalau masalah 4 SKS saya terima. Tetapi kalau saya harus membahas masalah Thoriko, hanya Thoriko Mutabarak dan Ghair Mutabarak dibatasi seperti itu, saya tidak mau. Saya masih mempunyai argumentasi. Bagaimana mau menjadi orang beriman dan merasakan iman di dalam hati kalau tidak masuk Thoriko? Kalau tidak masuk Thoriko, kita berbicara masalah iman hanya teori. Allah ada menurut Al-Quran dan hadis, hanya sebatas itu. Sholat menggunakan ilmu fikih tidak membahas masalah khusus sholat, tapi ilmu fikih adalah hanya membahas masalah bagaimana syarat dan rukunnya sholat supaya sah. Tapi yang namanya sah belum tentu diterima. Sampai-sampai saya membahas masalah sah, akhirnya Umar Haji ini. Alhamdulillah Pak Dekan, semester 3 saya akan kerahkan mahasiswa itu. Mahasiswa itu adalah harus penelitian tentang Thoriko. Tidak cukup Thoriko, Qadiyah Naqsabandiyah, Tijaniyah, Satariyah, Idrisiyah, silahkan teliti. Kalau sudah diteliti, dia akan tahu. Kalau sudah tahu mau masuk mau tidak, lain hal. Yang jelas dia adalah harus tahu tentang Thoriko supaya dia menyampaikan bahwa Thoriko itu adalah begini. Thoriko Tijaniyah begini, Thoriko Satariyah begini, Thoriko DKN begini, supaya tahu. Jangan hanya sebatas kata. Kenapa saya bilang begini dan berani mengatakan begini? Karena dulu saya pernah jadi orang Persis dan Muhammadiyah. Pengalaman jadi orang Persis, pengalaman orang Muhammadiyah, pengalaman orang NU juga pengalaman. Karena orang tua saya orang NU, zikirnya sama, la ilaha illallah, tapi tidak tahu yang disebut la ilaha illallah. Tahunya setelah saya ke Surabaya. Rangkaian istilah iman, Islam, dan ihsan itu dipegang oleh silsilah dari Nabi sampai sekarang di hadapan kita urusi
Yang ke-38 dipegang 3 istilah. Semua dipegang 3 istilah ini. Sekalipun dunia ini menggoyang, guru mursyid tetap istiqomah. Diputus, tidak ada manakiban di masjid Kubah Emas, biarkan. Bahkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lain innalillahi wa inna raji'un kita paeh lain. Ada ngerenkeun manakiban di masjid Kubah Emas, lain kita paeh. Tapi tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah, doa. Lain kita paeh, doa supaya kembali kepada Allah. Selamat. Non masalah hati anu bersih, anu penuh nurullah, cahaya Allah. Tidak ada tempat untuk memusuhi makhluk Allah di dalam hati yang bersih. Bahkan mengucapkan syukur alhamdulillah adanya setan. Kenapa mengucapkan syukur alhamdulillah adanya setan? Karena manusia bisa sempurna karena adanya setan. Manakala setan dijadikan kendaraan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan. Beda, guru mursyid mah beda jeung urang. Dihina ku batur keheul. Dizolimi ku batur keheul. Tapi guru mursyid rumah dihina ku batur sayang kanu ngahina, dizolimi sayang kanu ngazolimi, keun bae nyebor sireup ku cai gula, cuma itu bahasana. Ternyata naon disebor cai sireup dicebor ku cai gula dijelik kumaha tambah ieu tambah harum, dan harumnya menyerbak ke pelosok dunia. Bandung jadi cahaya tinggi di mana-mana, di mana-mana. Alhamdulillah. Nu ngewa, naon masalah nu ngewa ini? Karena belajarna dan saukur iman Islam kita kata Isa, maka ajaran yang sempurna, ajaran Islam yang sempurna itu adalah ajaran yang dibawa oleh silsilah iman Islam Isa. Seueur jalmi anu tersebut karena silsilah. Henteu percaya karena silsilah, henteu percaya ka guru mursyid seueur. Cukup nyontoh Nabi mah Al-Qur'an jeung hadis, Al-Qur'an jeung hadis sakitu. Pagawean simkuring ka pungkur eta. Da ngewa ka pungkur teh abi kabahan teh ngewa, ieu ngewa. Terus serang teh ngewa. Terenyuhnya simkuring ka abahan teh kumaha? Serungkeun bae tadi. Begitu asup abahan gumujeun sesek cenah hati ini. Memancarkan cahaya leuleus ibu tadi dinya. Nu tadina ngewa jadi leuleus. Kapungkur. Da kabaos oge, da can percaya. Percaya alhamdulillah apa? Ayeuna dibimbing ku apa mudah-mudahan apa singakeun abdi janten budi apa. Maka hidup itu adalah perjalanan dan mencari. Hari ini mewah, siapa tahu besok lusa adalah bisa mencinta. Hari ini belum masuk toriqo, siapa tahu besok lusa masuk toriqo. Hari ini tidak mengerti, siapa tahu besok tidak mengerti. Mudah-mudahan kita yang sudah masuk toriqo itu adalah kita istiqomah. Sekian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kasadayana hadir di depan usaha anak kita 10 tahun ulang tahun 10 2005 tercetus cita-cita ingin memasukkan pengajian yang mahal, termahal ini ke masjid-masjid negara dan dicetuskannya di kota Pemandayan karena di otak jarang masa di hotel bisa mengakibat sebesar ini di masjid tidak bisa. Alhamdulillah sekarang sudah bukan wacana lagi, sudah di seluruh masjid di negara di dunia. Yang tidak jadi ke Amerika karena Amerika diminta oleh Saudi Arabia untuk menghancurkan Yaman, jadi menetapkan tidak jadi perjalanan manakib ke Amerika. Itulah yang melatar belakangi innalillahi wa inna ilaihi. Ternyata yang dekat juga kan barusan saya mulai Dr. Hasan Lubis. Kalau berikut hanya bacaan Quran berarti hanya cukup dibaca. Naudzubillah. Makanya ketika IKIP Muhammadiyah akan ditanya, siapa pendiri thariqat? Abah jawab, siapa lagi kalau bukan Allah? Siapa orang pertama melaksanakan thariqat? Siapa lagi kalau bukan Nabi Muhammad? Karena thariqat bukan bahasa Arab. Thariqat adalah firman Allah Al-Quran Al-Karim. Wa annal istaqamu ala thariqah la asqanahum ma'an. Walaupun hanya satu itu at-thariqah, alif lam ta ra ya qaf ta'awud. At-thariqah, alat thariqah. Alat thariqah, alif lam ta ra ya qaf ta'awud. Itu Quran. Tadi Quran dibaca. Lau kana bahru midadan li kalimati la nafidal bahru qabla an tanfada kalimatu. Seandainya lautan yang 4/5 dunia ini, lautan yang luasnya 4/5 dunia ini dijadikan tinta untuk menulis kalimat Tuhan, itu disabdakan pertama oleh kanjeng Nabi Muhammad. Seandainya lautan yang isinya luasnya 4/5 dunia dijadikan tinta untuk menulis, mengurai, membahas kalimat Allah Al-Quran. Habis tinta, habis orangnya, habis malaikat, habis jinnya, rontok semua, kalimat Allah tidak akan bisa diurai. Walaupun dijadikan lagi 4/5 dunia, tambah lagi 4/5 dunia, 7 lautan tinta tidak akan habis diurai kalimat Allah. Kalimat Allah itu 104 kitab suci itu dikemas, 104 kitab suci itu dikemas di Quran. Al-Quran dikemas, disimpul dalam satu kalimat yang Rasulullah nyatakan, kalimat cabang iman tertinggi. Iman itu tidak sampai 80 cabang, hanya 70 cabang lagi. Bisa 71, bisa 79. Tidak sampai 80 cabang. Cabang iman tertinggi la ilaha illallah. Cabang iman panenah yang tadi menghilangkan duri
dobrak halangan itu adalah cabang iman paling akhir, ke-71 atau ke-79, terbawa kalah dengan cabang iman tertinggi la ilaha illallah. Kita zikir la ilaha illallah ini bukan karangan buatan mengada-ada kita, bukan buatan Abah Anom, bukan ajaran Suryalaya, pilihan Kangjeng Nabi Muhammad. Kita masuk thariqah, kita masuk benteng Allah. Allah sendiri menyatakan la ilaha illallah hisbi, adalah benteng aku. Masuk la ilaha illallah, masuk benteng aku. Masuk bentengku aman dari siksaanku. Siksa dunia, bingung, galau, siksa bingung, galau, stres, capek, malas. Itu musuh. Maka dikejut dengan la ilaha illallah. Senapas belajar menghembuskan nafas khusus dengan la ilaha illallah. Makanya kita belajar bukan memang belajar kita tidak bagaimana agar kita tidak mati. Apa? Belajar bagaimana agar kita tidak mati, agar kita hidup kekal. Karena kamu belajar sebentar kita bisa, sebentar itu baik. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu yang ke utara, ke selatan, bisa satu di antara yang lain ada yang ingat itu adalah kehidupan akhirat. Kehidupan dunia sudah beres, bisa jauh, di akhirat masih hidup, masih ingat itu pertemuan Abah dengan Dan Hasan. Padahal Dan Hasan di Jakarta, di Bandung, Abah di Senarasa. Ingat Ima dan Hasan Muiz yang pertama ingat Abah, atau mungkin Abah yang pertama ingat Iltiqaul. Kalau kata ingat itu pertemuan dua orang. Abah ingat sama ibu kandung yang sudah meninggal. Sekarang kemungkinan ibu datang ke sini ingat sama Abah, atau Abah sendiri ingat sama ibu. Itu pendapat Syekh Ibnu Taimiyah, sandaran orang-orang rasional. Makanya kita mengobarkan mankobah manaqib Syekh Abdul Qadir, karena satu-satunya yang dipertanggungjawabkan oleh Syekh Ibnu Taimiyah adalah karomat Syekh Abdul Qadir. Karena Syekh Abdul Qadir adalah pada masanya mampu mengikis habis surapat dan perbid'ahan, yang paling garang terhadap perbedaan. Sehingga Syekh Ibnu Taimiyah mengatakan Abdul Qadir bukan hanya penghidup agama tapi pembantai bid'ah. Alhamdulillah, yang paling tidak suka bid'ah kita semua. Alhamdulillah, sudah banyak kita melakukan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Sudah dikemas di amaliyah mursyid. Orang lain tidak tahu, orang lain. Salat birrul walidain, bagaimana mengambil empat ibu bapak. Salat birrul walidain tidak, karena banyak baru setelah bangsa Abah Anom pulang mengorbitkan salat birrul walidain. Karena banyak orang yang datang dulu sempat masih pegang HP, SMS, telepon tentang keterpurukan urusan dunia. Itu karena lupa kepada ibu bapak. Anak lupa sama ibu dan bapaknya akan terpuruk urusan dunia. Ziarah kepada bapak, ngomong kepada ibu bapak. Istilah bahasa Sunda, sindai nganjang ka indung, sabu nganjang ka indung mah ari balik teh kudu sagala dibawa. Bikin katarasi ke kudu dibawa. Ulah era mawa tarasi pada bisi ngaliwat bau-bau batur. Keun wae da di imah mah butuheun anak. Dibawa tarasi ku indung bani paksa tarasi kudu dibawa, kan bau euy tarasi. Nah hilieun ngaliwat kasep-kasep bau tarasi. Da ti indung tah maksud salat birrul walidain.
sholat isti'anah terus dilakukan, laksanakan, ditanggung jawab sunnah Rasulullah SAW. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu. Menurut manakiban bernama di masjid Pondok Gede. Eta teh gentosna kubah emas sementara. Kubah emas lagi maju deui, mari terus masuk ke majalah kubah emas manakiban di kubah emas. Karena pengelolanya meninggal dunia, bukan yang punya kubah emas, pengelolanya meninggal dunia. Suaminya pergi ke Mekah, datang menerima surat edaran dari Suryalaya. Jadi sikapi pertama, karena pengelolanya meninggal dunia, suaminya ke Mekah, datang surat edaran dari Suryalaya, maka ada berita cancel dulu. Itulah yang melatar belakang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Al-Fatihah. Ternyata begitu amaliyah ini diorbitkan, Masjidil Haram terjadi, Mina terjadi, dan sekarang asap juga belum semua selesai, dan perjalanan kita insya Allah penerbangan kita tidak akan terhalang dengan asap, dengan kabut. Tetap cahaya ini tidak akan ada yang bisa menghalangi. Al-Fatihah. Semoga Allah limpahkan berkah kepada semuanya dan segalanya. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.